Ha aphrang ASDC kachari ahut tovar selam pichot pen aphi madu asorkar le charita Khatkhati Bongrung arong arat atum aphan kelang kanghon abang avepinlang. Rong asar Binod Bongrung. Karbi Anglong lapen Nagaland adui ahoi pen kachehejoi lok Karbi arong pulote Khatkhati Bongrung arong henlo. Laso arong aphan sorkar mate council kachari atum kopipi kachingthur asai amosi kipi kipipe ma aputhak ahok alam kachiniji aphan pherangke klembang atum kahumridam abirta nangle. Bangso kahumridam ahut kethekdamlong lapen hadak arong asar atum kethan ateng ke ha aphrang ASDC council kachari ahut Khatkhati Bongrung arong aphan kilometer 1 tovar selam pichot pen pini arni anta council along madu asorkar le charita nangkanghon nangkelang abang avepinlang pusi ningduk chepaklang renti. Pinpur me Delhi, Dispur lapen Diphu along ta BJP sorkar si rat kachari anghoi ingni longlo. Alanglitum pulo chepanglim aphan dim klong pekpe. Bang aphan ta pacholongle, emethang ta choche. Madu akhei aphan ta plakvi plakvong asai klemkle pusi rat ahongjai mei meeting along tame pachethanglo. Bonta bangso alam Khatkhati Bongrung arong asar Binod Bongrung lapen Rongkhelan arong asar Sanju Teron kaningje ateng ke parlin phak asonsi theklong. Athe Bokajan MLA Dr. Numal Momin kachingthur asai amo Bokajan ahavar arlo klem-olo, bonta Karbi arong lo pulote kelang kepangkre mate nangplakvi plakvong asonsi chetheklong puta hadak arong asar atum ningje. Non nangli pulo la MLA Momin kevang pen ke hedi Karbi pen bang keso akhai nangkethak ason si mandel lo. Oh, lasonsi. Aphrang aphrang lason do ma, aphrang aphrang la Momin dode ingkun lason. Momin dode ako pen bang lason bang ave. Longledet tahai, sa longle rapet. Long seme long rapet. Sitame alang abang ke ahokpet bang lasonsi keklem thekdaklo ke. Je Karbi arong abang ke kelelo pulote plakdak. Ako parok arong pulote alang abang ke loge loge. Alang pini akam pen dampo ladak chechakpo klem na klemphit amonit ke. Ketheklong lason angsi pen development na klem na klem-o. Tame neli prai ba ketheklong ke la parok arong bang mute klemlaplo. Chingthur abar sai alang la 10 years a terms pini an klemlo, klem abang ke alang. Bokajan angbong ke, nelitum Karbi Anglong angbong ke non la longphli MLA angkang abang ke alangli bang dak Bokajan LA klemnailo, kam keklem ateng pulote. Sitame laso keklem abang ke plakdak. Non ta alang la National Highway pen pu damnon nanglitum ar-e asai dan ke parok arong si lo dak abang nangli black topping ko-i paver block along tin ta nangli theklonglapji dolaplo, klem ta klempilaplo. Lasonsi alang chepahaibom ne pini. Tame non Karbi atum aphan abang ke la abang ke thekdaklo la abang ke. Neli ahut si mathadam. Je alang mane atum la alang opposition atum ningje tap ningje pru lasonsi tin. Sitame non abang neli methang arong masi chetheklongloklo ke. Ba nelitum rong asar atum abang ke lason party alam mate party favour lason kaningje atum ta kali. Ba nelitum ke ahok alam si ningje dak-i. Lasi lasonsi alang abang ke klem tap klem pru ra. Lason pulote arnisi ke pacharvo-i akam si klemre nangnaklo. Ya. Isi bang jing tuk lang. Non nangli pulo Karbi ason nangplakbom hedi. Karbi ason si plakbom bang si black black hai si plakbom ma. Kali la Karbi pen non Karbi lasonsi alang mathadam. Khali Karbi arong aphan bang mate langkrang alang. Pen Karbi arong pulote isi mana bostu hubida tame ingtonkok lason do. Lasi aya le punoi ilitum Karbi Anglong ke ilitum ma chief lo, mate ilitum chinghonnei, ning chethenei, CEM, Sir Doctor Tuliram Ronghang, alangli council kachari abang lo apot, Team Karbi Anglong, alangtum aphan abang si ning thelo. La ASDC akai ahut 1 kilometer black topping pilo. Laso aphi abang ke non anta theklonglo nanglitum vaklaplo. Laso black topping ke non abang ke kijani arlong gravel anta avelo. Jo lason jo nanglitum kevang theklong tahai po, kilometer 1. Anke nelitum arong abang ke hala highway pen pu ke 5 kilometer bak do-i. Lasonsi nangtum non abang ke dak neli nung abang ke black topping do 3 kilometer. Labang ke MLA scheme state pen pusi pu abang la Momin aphan neli Doctor Numal Momin nelitum LA along alangli MLA lo, non pen ke alang batai hini lo, non ta khibom la. Lasi alangphan ta kipu kangtung abang ke mate la ilitum kachinghonnei sir Karbi Anglong a Chief Doctor Tuliram Ronghang aphan ta neli kaningje kangtung abang ke koson kopilone lak nelitum Bokajan LA ke alang abang lasonsi klemtap klemphuret je la nelitum arong ta parok ta do, aling ta do, dorapetlo. Seta lapu four lane pen abang ke vanglo, ladak 3 kilometer an ingtonkok. Amat ladak pen akecheng abang aling arong kechenglo pu pen abang ke alang abang ke ingtonkok. Amat ke lapu abang ke klemkledet. La 3 kilometer abang ke non alang keklem abang ke dak abang ke aling idon ta ave. Dak abang ke parok atum angse ajoine si keklemlo ma, mate kopilo ma. Ke ladak pen abang ke Karbi hem kechenglo pu pen ke ingtonkok. Jo lason jo. Lason thakthaksi, along along ta lasonsi nelitum arjulong mate theklong. La Nothong arong ta non het jong ladak ta paver block klembom pusi pu alang. Amat Nothong arong pen Amri Rongpi toklok 4 kilometer do haladak ta. Anke laso along abang ke non het jong alang haladak kopi laso isi amondir along kopine achek keron pu ne pine along aprogram do pusi pu. Parok atum hadak isi amondir do pusi pu Nothong arong along haladak alang MLA vanglo. Amat laso achek keron along abang alang abang ke kaningje tekang abang ke tovar nangpipo nangtum aphan mathari noi tovar meme. Pu amatsi atovar pi ke pilo. Amat 4 kilometer pidet nangji pulo. Kali sitame Nothong arong aphan pador aji pute 2 kilometer ke pi nangji pulo. Amat lata kecheng highway pen nangchenglo. Parok arong pik abang klemlo, amat aling arong kecheng pu pu amat 1200 meter klemchot. Amat 800 meter abang klemkledet. Jo lapuson jo alang keklem. 1200 meter arongsi klem un pulote alang 2 kilometer klem un. Ako lason thakthak dok nelitum ta, neli methang Bongrung arong sitame alang pa 3 kilometer klem un pulote alangli 5 kilometer ta klem undet nangji pulo. Jo lason jo. Lasi kisuman abostu lason thakthak neli arjulong pu Sarupathar homosti nana ne ta lasonsi alang plakdak titi ta ho neli karjulong abang ke. Ako karjulong chok lo neli methang arong abang ke thekdaklo nanglitum amatsi non nanghumrilo nanglitum ta theklongdaklo. Lasi lason jo. Lasi kosonsi Sabka Saath Sabka Vikas pu abang ke athepi BJP atum anver. Lasonsi kaita, Himanta la CEM sitame lasonsi ningje, Karbi Anglong CEM sitame lasonsi ningjever sitame dak abang ke lason nangkeplak ason abang ke dokok alangli la Numal Momin akehai abang ke. Lasi ako isi abang ke lalo, tovar ta lasonlo nangtum aphan nelitum nangpachinidunlo. Ako lason thakthaksi belek belek ahubida sitame ladak abang ke ayat ahubida sitame nangkeleledet lasonsi nelitum chetheklong.